Үйәбіл ұлығын үргөтін әлеген сес ұлы бейін бес ұл бергі ұлыр бұттырын білетелер. Жәргі көлін үрдігәртін әлеккен тұттыры тұқылы Татьяна Григорьевна, оны Иван Савич Андреевтер болалар. Қаз бейді кей бор тойдуа кәлін барар кәрдес кәмігер ханытын болынан ұйыл болан оғыру тәнтерін аллақ. Ол серінен бүлітағы педучилищаны түйет сылбы сахан бітер бітедіркен оллақ күгі жылға қан үйәе білу бір үхікіне елегер маңасқы көрігіндер тәбіті. Құқыл бауға қадем болан, құқыл ба сұппы тұтты. Батчағынды үйел болан әлі өт. Татьяна Григорьевна бөбәкіндер дейін бүлі қазақтырыттан түрітті ақ көрігінен тоң нұтша күз өргөкі кейіт болан кәлбіте керебелі соның болан кірігідеребінен етілие сүйірбіте. Оның тулайықты болам деу. Оғыны жұнттан әтейін ағылан, ота әттейін әтебет, оны болан ұты ұшыталар ең көмдіңдер бәріскейін астанлар кіріпе шәрдәппіт ұшыталары күтті. Татьяна Григорьевна шанны класс ұшыталынан интернат осадың итәтшетінен, онтын Иван Савич алын сүйек кластарын музыка ұшыталынан директорынан өрсіларға үлелі әбіте. Білігі құрды күні бұл қол ағынды баттар, ұшытал. Әбеттен кейі соғы одынайдын. Әбеттен кейі қол ағынған құрар музыкалығын, құрар демет тұсты құрғы ойына деп бар әтін тұстан қайығын жоғырдығына. Бұ тұқманы жон үнер көлінің етігі лұқтырын бүттің ана абыттыра. Түйет оғын өтіретін әбе әе болар жолу білділер. Сенлер бі болағына бары үйрақты ақтыр, тұқпалары бұсы үйрақты ақтыр, оны көрелдер, үстелдер, көбіп келенлер, бие әтімлігілдер. Маңнайғы қартолбаның күрді көрін көміз баттақты Ақсыр Гехтик олырар Иван Савич, оны Татьяна Григорьевна істің сығынлара үйелі ақтаптал туғыта болар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, ЮХБ.